25 de agosto ñe'ẽ guarani ára ñane retã Paraguáipe. 25 de agosto avei San Bartolomé Apóstol ára, Día de la Lengua Guaraní en el Paraguay. Ñande Constitución ymave guare he'i va'ekue guarani ha'eha Paraguái ñe'ẽ. La Constitución del año 67 declaró al guaraní como lengua del Paraguay. Upévare 25 de agosto ha'e guarani ñe'ẽ ára Paraguáipe. Avei San Bartolomé Apóstol ára. San Bartolomé Apóstol ndojeroviái va'ekue Jesúsre. Mba'ére? Jesús ha'e Nazaretgua. Ha Nazaret ha'e va'ekue peteĩ tava'i kañy. He'i Natanael, Mba'éiko iporãva osẽta pégui? Qué puede salir de bueno de Nazaret? Ha ñande avei ñahendu sapy'ánte mba'e mba'erã ovaléta, mba'erã ideprovéchota Paraguáipe la ñane ñe'ẽ guarani. Qué podemos sacar de bueno guarani? Ndojeroviái Bartolomé, ndojeroviái Jesúsre. Ha ñande avei sapy'ánte ndajajeroviapái ñane ñe'ẽ guaraníre. Ja'apo'i ha ñañandu sapy'ánte ñande ñañe'ẽramo guaraníme, péicha genteta oĩhápe jaje'apo'íramo. Opáichavo Jesús he'i Natanaélpe, Tuichave mba'e rehecháta, verás cosas mayores. Ha Natanael ohendúvo Jesúspe oiko ichugui apóstol, Jesús irũ. Ha hetave mba'e pe tapére Ñandejára rembiapo hekovépe ha'e ohecha. Upéicha avei ñande ko árape jaguerohory Guarani ñe'ẽ ára. Ápe oĩ oñembo'e ñanendive ministra de la Secretaría de Políticas Lingüísticas del Paraguay ha oĩ avei presidente de la Academia de la Lengua Guaraní del Paraguay ojeporavo va'ekue kokuehe ramoiténte ou oñembo'e ha jaguerohory Ñandejárape ko ñañepyrũva avei ko Semana de la Lengua Guaraní ñane retãme. Ñamoĩ kóva ko tape San Roque González renondépe ha'e guarani re'okambu va'ekue ha oñe'ẽ guaraníme ha ohayhu ñande ypykue guarani. Omba'apo hendivekuéra omano meve. Ñamoĩ kóva Ñandejára renondépe ko ñane ñembo'e, ko ñane rembiapo, ko semána. Toiko avei he'i haguéicha Jesús Natanael, tuichave mba'e rehecháta. Jahecháne ñane ñe'ẽ ha hi'ã pe mba'e porã jarekóva ñande pype, ñande py'ápe ha ñane retãme okakuaa ha tuicha, ha ñande avei jakakuaa ha javy'a ñane ñe'ẽ javeve. Taupéichape.